Obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amarokereryo y'abaibuli Ingoro mokora buna antivirus Papa antivirus Ingoro motindu buna antivirus Papa antivirus Ingoro mochanja buna antivirus Papa antivirus Ebinta gokora yeto kwegena tokwegena amangana gokwana tokwegena tokwegena ebituka kabwate toweketa ebisanga gokora towetiema diga wetiema diga wetiema Ogwekenyora ukagora bakigari tutakumanyiti isika inga yomenyete ebise biria ekisekerita takibwaterori ekisekena wanyonero bigekogera ono kumugira ubuchancha garia moto anishe ekigera igari ryo kana nigabegeta matoke abegete ntu gitobono gakwe komeno umuruno ekise akiri bono buchabiri araise kongomera korora kera tebae tata eno monto omuyeri interi babwatete emonta metabaroni tata nkuno motora ngaki yasareka osanyi ngoyo papa ai tata oga kigari bonera ai ningo tika papa tata ai ningo paketi gari bona no me tore mo no bweso ko yane ntange tata nekira pakika yesu ni mwache Christmas ga mokunjisisa mokunje bitubongo ga toko basabe na tadi babu muri ko tokura runa bubi gari kwanza arende tukatomoire ngora krati ga ye tiga yaru igentae kwanza rira beri ria tajire soko ya nuko ya karae moire ngora no mogeni raundi ya matoka na mete sana matoka na ari buya matoka ndo china ndabwata bwatire chinguru bune ririri nene sana bina bono natwira ayanda abana bakaira Nairobi nanko ya no rio ro manyagitari otenerete Kenyatta ndo cha matoka ya beire ki itoka bune ririri gire yarire iribono ngo chakorora nkurusie siro matoka na beire ma nkurusie siro bono ngo chakotomo Mururi antivirus na bakonde teresi esiro sirire litoke elibwata chingu kabisa ora limbire ngande tere osebito ne binga konde tere atoka na mete mama alili ndo cheli yasichire moto byande teresiro musirire litoke libwate kabisa igalende bintu byane binyakubyoka igalende ndagere kono nyakingokora na ndetera nande take egentokere tacha konde tere kindigara ndetera siro Papa. Papa tata. Sida kida no tora abre chitara. Para oyo. Problem mu yabugara. Nasa eta o itapi. Papa. Tiga to sari tata. Ari na ro metro soko karaire. O manyi la debara soko regare. Ega ro to kora ko chibicha. Bone ke ntoko kora. Amagosaro mna kwa kuru gupake gari aratu akwa yancheranire chisipe kwatie chewe chumanta mantaria moro ki papa bono egento gokora itangani echama iso chero chinguru ogure echigari apaki guga bono ndi nari gari yauni gere ncharu itokerire buya bori eri bono konda teresiro
antivirus yakondetere siro ndisire kwanza litokeri ndirigia ligia ebinto byane ebikonya kubyuka ebikonya kurereta amatoka yagasichero nsirimo lakini ngote kurari sireri ilina ryo kubikira nonya no more biga nonya na abana ko banywete umusori igakurara mugasego gwata kumutura mara kwa banganga ikware baba litokeri lyamete buyaburi elibono esiro nkorete rundi sire bori libarigiye buyiga libarigiye bori eli litona ande embusure neri engiya embusure ntagitandetera anfina sikutumandetera siro ndisire wali oli ebinto mbirenga ndetera ose ebinto nebinga kondetera siro yo kana rera musinya koreta koreta ire binge sana kai tali binge sana koreta ire abuya ebinge sasoki iri biebi gosa koreta ire binge sana bwakire bana bwairire atoro chinga bwakite kare Njabu. Egari tate ngundo boboni yeto bento kosiya. Batebese. Aye, omurai. Ya kawa. Ya tata kese ninga. Bese nikole tamanje gari. Nyaka manje gari. Ono yene ne bia kapsam nyaka. No. Okay. Wa Daudi. Okay, wa Daudi. Umete no mubete jisuti. Tele dia moto ya bana bobe. Ya bana ndeke tamanje ya kwa ya tata gari. Bato chai. To some. To bote bito. Sukanye. Ye singi spare part. Aye bono kora ni tutoro. Leta maji tosweli omo. Ese ne sabuni na bwatari ni. Sabuni rero. No emesa. Ne kinyorini. Okay, amagoro wono swe. Ya sai kora babo be papa nkozi byarenge kigali. Papa. Boinyoni. Tata sokore ana kwete bole. Akwete yango sibigari. Ndema. Gondo bindende kabisa. Ya nkore tata yo moturate. Ndaruna matoke ga ni roba ko chokana. Tutiga togende. Togende ne. Bone ge togokora. Yamba bangiga. Nake yokorwa. Bono gakerigese no uri maiga nango na gukura te bintu byana binge sana okorete ire binge sana bana kondetera kende bigwatebire ng'ondete ire binge sana sasoki kinyugwete na maisha na matane iga gakitinda kwa mutine ritoke nkona gotokinga riabeire barimo ritoke riabeire nkona goteba ng'aki riabeire omonta akonyo musori ga igubuye cioro ritemoira ase miaka yao oroche no nyare koreterwe bintu binge sana ase miaka yao no kore picha iga saya na bonga kori kia mamori ongiborete usaya nkorera yo muntu baba akitinda kwana baba ngitukubuna bono baba na kie kinkore boringa na ki ninde na teni yago amasa ngitukubuna baba onye ne yanga na go sabiri na chero bagani na chitenga tiga ngitokubuna baba kwana ngoraka kwanza lere yao nengi sana yoroje nigo isane baba no moneno ogwacho kabenya ro kapiri karua ogwetunda para bono na yerero karugwetunda chipara moronge bori na yerero kinyaroka kiatige kiakure kanyoro kiarire rero naye miaka yao nero gwetunda rero kenyoro para kwana ngora aseki igoroche biyeiga ningi saine ngokwana ngora asore bana toko kwana mangana ayi kioroche bano turakwana naye buyeiga onye gogoteba akoretere bomurona akoretere na rero agokoretere na rero Nyakundi. Ai nyakundi. Umeze nyakundi bakamera bagiti. Bone gitu mokora? Aye masoje sino meter cyokora. Mokobe kuchumuntu gaye na aragera. Nkosibiriye gariga? Ayo nyona gusibiri kirege. Tonya ko pae time gaye. Ile ngoko ngakara. Tianda ole spare part maji besenge. Nyeke mungone ndengorore ga bona. Bona oyo ndombire magira papa. Tino ko ndenge yo ayi bwe kanisa. Ayegenda. Oyo nchanu aye. Papa. Ndere ga akta basi. Gocha tole. Baigule. Nyakundi bwa. Na rero ga koretera ngikwate ba koretera njetinda kwana gaki kwana elinte ne ina kinyugwete no riabeire andetere a koretera ki ngikwa mutu mutacho koretera kwana ngora gaki tukwa njira ebitu mena koretera chusi tariba okaria tariba kiangasi ekya Januari abana bagana irikonda chisukuru ane sukuru fisio ta koretera gocha buo oirera bacho koro ba sukuru tariba toke ngona gotoki gatinda kwana abana babo chabali wa isiko Moto yose nyakuna bari yochiga. Moto no muri gari yo na ro ko chaka bone ye ne ro kai ko se monta kar ko swera. Iga. Bono ye. Akai. Kai ko sana bata. Ejinero kurudie yono.
Kose kukai kose na bataka. Ah! Grezo mo da kulimiga. Wono ka. Kupima matoka ya. So kena rangi kya kabua tema. Okay. Ay. Bali Tinda kwa nali toke ngona ko toki tinda kwa na boka kitiga tukwa nento tuwe kababere. Sasoki. Amin. Sasoki. ¿Qué pasa, Tara? Mundu nak kembali coba sama. Tai luera. Ella pone que ya itachua ichui bon. Itachua ichui. Kan ni ke sinja ka watema. Coba saja. Hai. Coba nongko kayak joja masaku. Coba no. Tena rangko. Tagi aja. Ya ngentre mana? Aku beka kah? Okay. Bona mira doctor. Ai! Bona, kuse puti mai gangi kakare. Sana ruci apa teri bisa apa? Move kere ke bungo kya hai bhaiya? Takan aur. Mungu lakini na manyete. Lakini mungu na manyete. Igabuga tenga nerire. Tinderi ya mose. Umwana yonsinyira se yikeire. Yani ara terasa sokembe. Khatimtar kora mubgato nindare korera. Ngiye kabano. Tarara go so gotire go so ruririe. Chimbu chemo tuchichire. Umwana na go teba moretere. Kinyi gwetera matane ya saure igoro. Atariria cho. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria na mbia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemeruburio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ine nomanyete eke wekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata aborokia babwata bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatiekia kyo kogosoreria
CCTV kira ekirasi lyokobeka oborendi abalimu baisaine nabo igo nigo babwate asagaya abana bagosomera nabo igo nkwena nabale echae guchakira chinsa inye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisi Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete ingoro mokora buna antivirus papa antivirus ingoro motindu buna antivirus papa antivirus ingoro mochanja buna antivirus yani gaki bwaba gambi nkogenda kira kini nchandira iga ache komotenga morekera ache gusirira rito atari buone street bakabwaba gambi bwaba turete omunyino ya asibuboria tingu nanda tia kigwa marwe kenyoropi ekiagera gakoni ritoke gagotoma omwana one kiango ebituma na amorete yani gakinta getatingu kumasirinde kuritenyereka pi asia kamaru mama sa ngaki bana igongo ori otomire naye igotomire gocha sende karango ani ngokwani ngokorereki binu mwese mochande tekenyoro ngaki omongino bwa obwato bweno mutuno bwa morogi kwani baragire kwakoreka bai nene te sana Neke baragi bakoreka njire ngamni usonde ngamni nere bago tare neke baragi bakoreka nere njire ngamni neke bakoreka aye tongora ke bakondete raje ayongo mongino ori sa sokyo tato koiro mwana one nyomba kara na nyore sa sokyo kare tirimbo ko chimata isibiti nene sana oko tomoche konsio meja bata baiga enjo unga ti kuminyoka ke tirimbo lakini anga ni enjo kwa kare kuminyoka ngenje ngamni yega oko toma ngaki okoma naiga Januari na Afghanis. Akija sawa yone kunyo kusabakira rituko. Wewe jira yone paketai. Yabona ngutete kustwa buchabeli. Buchabeli kumustwa na manyana kide ngeni bwate bintu. Kiko sekale ko bekweta yeye. Yabona yene ngo bekaiga. Mubekaiga. Era ngenta bano. Habari yako vijana, mkuna ujinga hapa? Tena kwa mnu mtorobisi. Tena kwa nangi kesoko. Kesoko ya kila masaku. Wana kana ngubustwa lero. One bintu bono butene ngubu achakire Januari. Monja sari aonji mara moja. Wene turbox bono ngujira chi abantu bari gareje. Bateba ngone ligende kusumuntu na rukondo. Ivono mbone ngo chibona. Ndira chakire Christmas bone. Iganka bwana nako te iga ikwere nderi umete chume njare kobora ali bwana. Ono jina yenyora. Na ande bone to kwenda tubwata niyo mushi olinde chiwokolire gasi. Ngatoma diasibi na ndali ndu byari ngemi. Oli no muntu omuya bwana. Atomnyoke bwana. Iga ali tata iga ali ekora base. Nyoro ne chinseje. Nikige ndeke. Kizama nyoro chiachi. Eto konyorwa. Iganka bwana ga ntokoraranga. Inka. Turochiga. Zari twara ndora bwana mabu. Ero bitebube. Ali yeye. Omuisho bone tinkore ngia kali gosibi. Boro ni chichi dia kali gosibia. Papa, uno muntu togenete. Ga yende gasibi gweye. Bali tena rama chimwe na itigeta. Korra dio rinko ruchinji ni sacha kira. Nikira chakere inse ga. Tiga yorore. Ai. Korra ni chistari nyacha kira kuru mutu abu. Papa, bali tena asibi. Antivirus. Ndio bia nembi kale mago se. Papa.
Gari ete sibiro mungwana. Sasa kitaka kubeka umwana nangacha kumuleta ri esira acha kusira ri toke. Esira yo kaiga. Lero kumanira. Yani ntaka to munginoria. Amarwaje abasikari bacha bwoya kirandi kurusa nonye na 30. Kwa mwali yote. Ngakibona ri toke. Makinkumeti. Yani umwana nere kwa ndo musiri ko sene bikombe oba oneri amarwa. Inchekine moyo. Yana rako tayo mungi. Haji. Bako tayo baika kusi. Endandongi yarenta muibi yarenta marogi. Kweli. Namaene ayebona umwana uyogo antivirus nge wango kiari katika birega aro morogi so muibi. Tako ba. Ara morogi. Morogi. Ay no morogi onye tako muibi no morogi. Uino mwana ogae keko na yumo biare teket. Tako. Ngera. Abo morogi ntengi bo morogi. Wakane tako ba muibi. Kari kuiba bintu rene ngia kale. Ujeli. Mukane. Ni umusafiri kitoro. Ni mama rabo. Ningo ngata mara kabelo terko ngora. Kinara ire. Uy. Dina. Chanu aliena hata mtini mungu stwa. Ay, papa. Papa. Tadi papa uka. Koroko makoiga. Ngeke. Koroko makoiga. Ngi. Mukono mutupu. Ahora mbui. Yekwa ake gurukosi. Ekwa rusi gurukosi papa. Kurati kana nyonja. Ay, baba. Nyonja bono. Niki kwete. Ekwa rusi. No pada kiri. Kaisa bantu mbansekere. Kisu nkora bantu mbateba tyo botaka tetebera syo cyo kumne sese. Kiri ganya macha. Eke gurukosi. Eke gurukosi. Karate ka. Ngi ko. Karate no tayo me to age to. Ade ke to kya tige na kure tai. Ne jisu kya tige ire. Mako monje. Atena bego sibuga. Karate kana beko musiko. Karate ka. Kana beko musiko nyumba yake. Okongumboyo ya papa karate. Gari ete sibiro mungwana. Kwa ngaina. Kwa ngaina. Aya tigaye to chunguze Kwa ngaina. Ayo tikwae. Kwa ngaina ibintu byane no bintu byane mbire. Ai. Kai. Aya tigaye to chungu okora na machi yori ya chikoi. Kwani anyi baka mafuta ko ruga ngiye ko ligiga. Ego ire. Wa. Bikone wana. Aya ga go se. No kweta yi. Iye na nyura. Ina nyara bamba ko ni ga lire chare chaiga. No nyira buga ne naga. Aga bagi aga boji. Na nyara ine bintu ketabire makira iko. Kwa rusi ara. Ngirombo ata. Karate to so chumwane ne. Kana la bigati nyumba yo mo Tata ndondara manyasi bikuru. Akipapa nkyubono ko ngentre go rakubusa. Kisa kene ko ndoseri yaje. Nyirusi onye ko ndoseri na achiro goje nyumba bu. Ne binde bitari bitur box ye gari. Karasa bu na achiro gojaje. Tena biko musiko nyumba e. Muntu tato ibera. Yeah. Amungwano yanga. Aya. Bwana ngiki bintu byane birega. Aya bwana no nche nkumeti bono. Lakini rende na bora nyoy na machachi ko. Bintu byane bigasi. Bintu byane bigasi. Ay. Sebastian ngwara jare nganji 10. Kai. Pesa? Sebastian jare ngara. Jare ngai. Sebastian ngai. Irenga. 10. Ayo tata ligere libuya. Ndikana neke funguo yuga tata ga. Kifunguo kigari ko. Yes. Na mudiri kifunguo liasi bakegai. Wa. Kana goli. Yes. Kifunguo kirende. Neba kwangere gurukosi. Estari bitur box ye gari. Antivirus. Papa. Naje. Ayo manji. Amanje kunywa. Daringi. Karambe kangu bya antivirus karambe. Mbeke kwangere gurukosi. Ikanye sango te bya. Mbeke bya. Ibinde bine byaki. Kana saga. Aya tata mumuroyo bugoyonde. Igongo ori banaje ukanganga norio omoutereri. Oko muterera. Ni ngoro morogi. Onde merete sana. Igoko muterera. Igoko muterera. Omuntu na gitumugambi ante betia kanganyi kuri kenyoro. No manyetera kini buyaboli. Akibona ngo kari bintu byane Sebastian cyakire. Wate abake toolbox. Bake toolbox yon stay yo mayaga. Tochina liga te.
Toolbox yanete hiyo. Tata liori bono. Ona kwa Mungu ano. Ai kwa rusi. Karanza ka. Wa ndio kanya kusemuri ekwengi omwebi. Haya. E project ngaro tubwate. Nango. Tubwate ye bichana gali twatefite tukugora na kigali. Bono egentura na abuga ngutanganira mangane chi toolbox. Ngore chitaili ndigalie gali nchaka ngobeka muno gali na gota mami. Karanza ka nyikunywa sote. Ebwe. Igo bono igina chakiri January ya 2023. Bono igina chakiri kure ntubiana mapema. Bono igitogura nitesa getiga ninjirareka kwego. Toolbox. Lakini wacha biri binyi. Twatebi muntu ati twagure ginta. Na ndo muntu rachu muchika to mata ina roka ni gati. Nakasi gete ngura nandi gocha. Ah papa, kwani ngoyo koligi utete kotama? Ha yalta kotama baba abaro kibona baba ndigirtika. Asa jeshi toolbox. Enda momo matoto ko bekri bas. Ngiro ndo choko ngaina. Boni gente getanga ni. Ndo choko ngaina. Ko ngena naki. Ngachi toolbox. Koroka bakaiga. Orusie genteki. Yonje. Kwaria. Usenke ndo bero tema antivirus. Kariyo bwazu. Kwana boro. Kwana inkokore kiko ino seko. Okay. Wata bondo gago chati matabi So asa. matabi asende. Yana nyo kuchi mante yegaria. No ria kese yanyu kumsalikira matukari bono na chera bwena. Bono kuminyo kagaria. Nyina nugo chagaria. Omushujo kagocha kokoro muntu kutokiro begitebiro reiga. Engenju getega. Okuro tabe ne ruminatire kurumante ga bumuntu getega bwe. Tigario koraiga togechigwa. Tigangende muri. Ebintu byane. No tigangenda. Kata ka kyo murai. Ebintu byane. Ono komba tente nane inche na kunche gwatigere Ebintu byane. Ndangida. Kata ganta tigako mtuku mbwati. Ngoti kaigo. Ondo kwa mara gincha. Enaiba. Tendo mirigaki. Aya tata mumura buojonde. Tendo miri. Ebintu byane ndage. Nyakundi tata to mprimo ko ntwagenda naye. Ebintu byane ndage. Na kwa monga. Mtemu maete muno muntu muya. Tigana bwana Bwana kutoka muno ku. Mama tenga ngo bwekorera batini. Bwekorera. Ko changa. Biri tata. Tata ntiga ikantanda. Ki. Dicembre ya angoli. Ya angoli.